Tō upoʻo, upoʻo, parau. Haere nei vau, haere roa vau, haere, haere, haere. Oui. Haere i mua, ʻeiaha e fāriu i muri. Parau paʻari teie nō te oraraʻa faʻaroʻo, te oraraʻa paretenia. E piʻiraʻa te haʻamataraʻa mai nō niʻa roa mai i te raʻi. Hau teie mau vahine, mau pōtiʻi atoʻa, ʻa ʻāpeʻehia i roto i tō rātou oraraʻa, i roto i teie pū Notre-Dame de l'Alliance i Arue. Vāhi, i reira rātou e māramarama ai i te faufaʻa mau o te ʻēʻa e peʻehia ra e rātou. Mau raita, ʻia piʻihia i roto i te faʻaroʻo tatorita, mau vahine, mau pōtiʻi, ʻo tei tapu i te ufe. ʻO vai mau na rātou, pāhonoraʻa i roto ia i tā tātou ara ora i teie monirē.